מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף לג עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די צווייטע שורה. ואין סומכין את הקדירה בבקעת וכן בדלת. די גמרא האט יעצט פארשטאנען מען רעדט אזוי, נעמען א שטיקל האלץ, לייגן אונטער א טאפ, ווייל די טאפ זאל זיך האלטן, דאס קען איך נישט טון, און אזוי אויך וכן בדלת. די גמרא האט פארשטאנען, מען נעמט דא דעם טאפ און דעם טאפ לייג איך אויבן אויפן טיר ארויף, און אויף דעם זאלסטו וויסן דאס קען איך נישט טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס טוט זיך דא? בדלת סלקא דעתך? ווי רש"י איז מסביר וואס א מענטש וועט לייגן זיין טאפ אויפן טיר פון אויבן, ס'וועט דאך קאליע גיין, ס'וועט אראפפאלן, וואס פאר הוה אמינא איז דאס בכלל? נאר וואס זאגט די גמרא אלא אימא וכן הדלת. וואס איך מיין צו זאגן איז, דעם שטיקל האלץ, אזוי ווי לייגן אונטער ביי א טאפ, דאס קען איך נישט טון, איז אזוי אויכעט גיין נעמען א שטיקל האלץ אויף יום טוב, גיין לייגן ביי די טיר די טיר זאל זיך נישט פארמאכן, דאס קען איך אויך נישט מאכן אויף יום טוב. ווי דער ר"ן איז מסביר, א שטיקל האלץ איז געמאכט געווארן להסקה, ס'איז געמאכט געווארן צו מאכן פייער דערמיט, דאס איז נישט קיין כלי, א זאך וואס איז א כלי קען איך נוצן פאר דעם צוועק, פאר יענעם צוועק, דאס הייסט א כלי איז נישט באגרעניצט צו איין זאך, די מינוט וואס ס'איז א כלי איז דאס נישט מוקצה, און אויב אזוי קען איך עס נוצן אויף וואס איך וויל. דער שטיקל האלץ האט נישט קיין דין פון א כלי, און פאר דעם באמת'ן אריין איז ער מוקצה. נאר ס'דא א שפעציעלע היתר, ווען חכמים האבן געמאכט די גזירה, האבן זיי געזאגט זאלסטו וויסן, דעם שטיקל האלץ, פאר יעדע אנדערע זאך איז ער מוקצה, פאר איין זאך איז ער מותר, צו גיין מאכן א סוכה דערמיט, צו גיין מאכן א פייער דערמיט, ווילסט קאכן, ווילסט דיך אויפווארמען, פאר א סוכה איז דאס מותר. און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, נעם מיר יעצט אויף יום טוב א שטיקל האלץ, לייגן אונטער א טיר, לייגן אונטער א טאפ, זאלסטו וויסן דאס איז אסור. ווי די גמרא זאגט כ'וועל טאקע ברענגען א ברייתא, תנו רבנן, די ברייתא זאגט אונז, אין סומכין את הקדירה בבקעת, וכן הדלת, אזוי אויך ביי די טיר, סיי אונטערן טאפ קען איך עס נישט לייגן, סיי אונטער די טיר קען איך עס נישט לייגן, פארוואס? לפי שלא ניתנו עצים אלא להסקה, ווייל די איינציגסטע היתר וואס מען האט געגעבן צו נוצן עצים איז ממש נאר פאר הסקה, ס'איז נישט קיין כלי, א כלי ביסטו גערעכט, ווייל מ'קען נוצן פאר יעדע זאך, נאר דא וויבאלד עס האט בעצם בכלל נישט קיין שימוש נאר פאר הסקה, איז די איינציגע זאך וואס איך האב דיר מתיר געווען פאר דעם און פאר די רעשט איז דאס מוקצה. זאלסט אבער וויסן ור' שמעון מתיר, ר' שמעון האלט דאך נישט פון מוקצה, און פאר דעם זאגט ער okay, לפי ענק ענק האבן טאקע קיין פראבלעם דערמיט, ס'איז מוקצה, ס'איז נישט קיין כלי, מ'קען גארנישט טון נאר הסקה, פיין. אבער לפי מיר געזונטהייט, ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה, און פאר דעם זאגט רבי שמעון זאלסט וויסן, קענסט נעמען דעם שטיקל האלץ, קענסט לייגן אונטער א טאפ, אונטער די טיר, קענסט מאכן דעם וואס דו ווילסט. פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין מוקצה. אויב אזוי די אלע דינים וואס די משנה זאגט מיר, דאס גייט נישט לפי רבי שמעון וואס ער האלט נישט פון מוקצה. געשטאנען די משנה, ואין מנהיגין את הבהמה במקל ביום טוב, ורבי אלעזר ברבי שמעון מתיר. איז דערווייל האט די גמרא פארשטאנען די זעלבע געדאנק. איך האנדל דא מיט מוקצה. איך האב דא א שטעקן, ער איז דאך א שטיקל האלץ. האלץ איז דאך געמאכט פאר הסקה. וויל איך יעצט גיין און ארומטרייבן מיין בהמה אזוי, קען איך עס נישט נוצן, ווייל דאס איז געמאכט געווארן פאר הסקה, און די איינציגסטע היתר וואס איך מעג עס נוצן איז נאר פאר הסקה, נאר פאר מאכן פייער דערמיט. ווילסט עס יעצט גיין נוצן פאר א צווייטע זאך, קען איך דאס נישט טון. און אויף דעם זאגט די גמרא okay, ווען רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט מיר יא, ס'איז יא okay, דו מעגסט נעמען יעצט א שטעקן, קענסט פירן דיין בהמה אזוי, לימא, מוז איך דאך זיין, מוז איך דאך זאגן, אז רבי אלעזר ברבי שמעון כאבוה סבירא ליה, דלית ליה מוקצה. פארוואס האלט ער מ'קען יא נוצן דעם שטעקן? כ'האב געמיינט ער איז מוקצה לכל דבר חוץ להסקה. ווי קען זיין אז רבי אלעזר ברבי שמעון לאזט יא? מוז דאך זיין ער געהאלטן ווי זיין טאטע רבי שמעון, אז ס'נישט דא קיין דיני מוקצה. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, לימא ר' אלעזר בר' שמעון כאבוה סבירא ליה, ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה, און אויב אזוי קענסטו ארום פירן דיין בהמה מיט א שטעקן. און אויף דעם זאגט די גמרא לא, גיי מיר נישט ברענגען קיין ראיה פון דא. פון דא ברענגען א ראיה צו האלט יא פון מוקצה צו נישט פון מוקצה זאלסטו וויסן קענסט נישט ברענגען קיין ראיה. ווייל דא די שאלה איז נישט געווען אויף א מוקצה שאלה. לעולם קען מען דא רעדן לאמיר זאגן מיט א שטעקן וואס האט שוין צוגעגרייט, דאס הייסט דער שטעקן דאס דער שטעקן פירט ער זיין בהמה א גאנצע וואך, דאס איז נישט קיין שאלה דא יעצט איז א שטיקל האלץ ס'איז יא א כלי ס'איז נישט קיין כלי, ס'איז א כלי ער פירט מיט דעם. נאר וואס זאל איך דיר זאגן, בהא און דא אין דעם פאל קען זיין א איסור, און אפילו ר' שמעון מודה, אפילו ר' שמעון וואס מוקצה האלט ער נישט, דא וועט ער מודה זיין אז ס'איז דא א פראבלעם צו פירן די בהמה אזוי, אבער נישט אלס מוקצה, ווייל ער האלט דאך נישט פון מוקצה. נאר משום דמיחזי כמאן דאזיל לחינגא. ס'זעט אויס ווי דו פירסט דא דיין בהמה אויף א לאנגע וועג, דו גייסט אים ברענגען צו א market פון איין פלאץ צום צווייטן מ'זאל אים קענען גוט פארקויפן. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, א פראבלעם פון מוקצה איז דא נישט דא. און פאר דעם ווען איך זע רבי אלעזר ברבי שמעון איז מסכים אז מ'קען עס יא טון, איז נישט ווייל ער געהאלטן ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה. ס'איז דא דיני מוקצה, אבער דא בכלל נישט די שאלה פון מוקצה. דא די שאלה איז, ווען איך זע א מענטש ארומגיין מיט א בהמה, און ער גייט מיט א שטעקן אין האנט, קוק איך דאס אן ווי, איין מינוט רבי איד, ווי גייסטו יעצט? גייסט צום מארקעט, ווילסט גיין דא פארקויפן, גייסט אויף א ווייטן וועג מיט דיין בהמה, דו מאכסט עפעס א וואכענדיגע ארבעט, פאר דעם זאגן חכמים אין די משנה זאלסט וויסן קענסטו עס נישט טון. און אפילו רבי שמעון וועט מודה זיין צו דעם. נאר רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט ניין איך קריג זיך. ווייל דו זעסט א מענטש גיין מיט א שטעקן אין די האנט און פירט זיין בהמה, דאס איז נאכנישט קיין ראיה אז ער גייט דא צום מארקעט. און פאר דעם דאס איז שאלה דא ווי קוק איך דאס אן? תנא קמא, רבי שמעון זיי האבן געהאלטן איך קוק עס אן ווי דו גייסט צום מארקעט איך גיי עס דא פארקויפן, זאג איך דאס איז אסור, מה שאין כן ער האט געהאלטן ניין, דאס איז אליינס ווייזט גארנישט, און פאר דעם האט ער מתיר געווען, מען קען ארום פירן די בהמה אזוי. זאגט די גמרא נאך א פאל, חיזרא, א מענטש האט א שטיקל האלץ עס איז אראפגעפאלן, די האלץ זעט אויס ממש ווי א שפיז, ס'איז א דינע שטיקל, ס'איז שפיציג פון פארנט, פערפעקט זאל ער יעצט גיין בראטן מיט דעם, זאל נעמען א שטיקל פלייש, אריינשטעכן אין דעם, און מען דארף עס גיין האלטן איבער די פייער. און די שאלה איז יעצט מעג איך דאס נוצן צו מעג איך דאס נישט נוצן? און אויף דעם זאגט די גמרא רב נחמן אמר, רב נחמן האלט ס'איז אסור, ער זאגט ניין דו קענסט עס נישט נוצן, ס'איז מוקצה, ס'איז א שטיקל האלץ, האלץ איז נאר געמאכט געווארן פאר א סוכה, און אויב אזוי אוודאי קען איך דאס נישט נוצן. ורב ששת שרי רב ששת זאגט יא, דו קענסט עס יא גיין נוצן. און די גמרא גייט יעצט אריינקלערן וואס איז דא פונקטליך די מחלוקת צווישן רב נחמן מיט רב ששת. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ברטיבא כולי עלמא לא פליגי דאסור. אז ס'איז נאס, דאס הייסט צו גיין נוצן דעם שטיקל האלץ פאר א סוכה קען איך נישט טון ווייל ס'איז א נאסע שטיקל האלץ, איך ווייס קענסט נוצן א שפיז, דו קענסט עס נוצן א שפליט, דאס הייסט דו קענסט עס גיין אריינהאקן, אריין שטעכן א שטיקל פלייש דערמיט דאס קענסטו אבער ס'איז נאס, מאכן א פייער מיט דעם עסט נישט קענען, זאגט ער כולי עלמא לא פליגי דאסור. האלט יעדער איינער אז איך קען עס נישט נוצן פארן תכלית אויף וואס ער איז געמאכט געווארן, וואס האלץ איז דאך געמאכט געווארן פאר א סוכה און דו קענסט עס נישט נוצן פאר א סוכה ווייל ער איז נאס, איז נישטא קיין שום הוה אמינא איך זאל יעצט מעגן נוצן דעם שטיקל האלץ צו גיין דאס נוצן אלס שפיז אלס שפוד, דאס אוודאי קען איך נישט טון. כי פליגי ווען איז די מחלוקת ביבשתא? די שטיקל האלץ איז א טרוקן שטיקן האלץ, און איך קען טון צוויי זאכן דערמיט, אדער קען איך אים נוצן להסקה, איך קען עס מאכן א פייער דערמיט, איך קען עס גיין בראטן א שטיקל פלייש אויף דעם, אדער קען איך אים נוצן א שפיד אלס שפיז און גיין בראטן א שטיקל פלייש מיט דעם. און אויף דעם זאגט ער אזוי, יעצט ווען ס'איז טרוקן, איז מאן דאסר אמר לך, ר' נחמן וואס ער געהאלטן, צו גיין נוצן זיין שפוד איז אסור, זאגט ער איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס, ווייל לא ניתנו עצים אלא להסקה. די גאנצע תכלית פון א שטיקל האלץ איז נאר פאר הסקה, נאר צו גיין דא מאכן א פייער, זאלסט אויף דעם זאלסטו קענען גיין עפעס גייסט קענען בראטן עפעס אויף דעם. און היות דו יעצט ווילסט עס נוצן פאר א צווייטע זאך, דו ווילסט עס נוצן אלס שפיד, זאג איך דיר ניין ס'איז אסור. מה שאין כן למאן דשרי אמר לך, מה שאין כן רב ששת זאגט, ביסט גערעכט טאקע א שטיקל האלץ איז געמאכט געווארן פאר הסקה, אבער זאלסטו וויסן, מה לי לצלות בו, מה לי לצלות בגחלתו. אזוי ווי איך קען דיך יעצט גיין אויף דעם גיין בראטן, דאס הייסט איך זאל אים אריינלייגן אין פייער, ברענגען א שטיקל פלייש און האלטן איבער די שטיקל האלץ וואס איך יעצט אריינגעווארפן אין פייער, מעג איך דאך טון. דאס הייסט איך קען יעצט גיין בראטן מיט דעם. איז אויב אזוי אוודאי נוצן דעם actual שטיקל און דאס אריין האלטן אין פייער, מיט דעם האלטן מיין שטיקל מיין שטיקל פלייש, פארוואס זאל דאס זיין ערגער? טענה'ט ער, אזוי ווי איך קען נעמען דעם שטיקל האלץ להסקה, און מיט דעם יעצט קען איך גיין מאכן פייער און שפעטער האלטן מיין פלייש איבער דעם, קען איך עס פונקט אזוי נוצן דעם שטיקל האלץ צו האלטן מיין שטיקל פלייש אין די האנט, און אזוי האלטן דעם פלייש איבער דעם פייער. און פאר דעם זאגט ער, מה לי לצלות בו, מה לי לצלות בגחלתו. אבער אוודאי, ס'מוז זיין די baseline, ס'מוז זיין די baseline אז ער מוז זיין ראוי צו קענען נוצן בגחלתו. אז איך קען אים נוצן פאר דעם, טענה'ט ער okay, זאגט רב ששת, איך קען נוצן פאר דעם, אה, קענסטו שוין אויך גיין נוצן דאס אלס שפיד און האלטן מיין שטיקל פלייש אריין אין פייער מיט דעם. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן אביסל פארקערט, און זאגן אזוי, ביבשתא כולי עלמא לא פליגי דשרי, אז ס'איז טרוקן, אויף דעם איז נישטא קיין מחלוקת, אזוי ווי די סברא לכאו' וואס מ'האט יעצט געזאגט. מילא אז איך קען גיין דאס נוצן אלס גחלת, איך קען נעמען דעם שפיד עס אריינווארפן, ס'וועט ווערן צו קוילן, און יעצט וועל איך נעמען א שטיקל פלייש גיין בראטן אויף די קוילן, קען איך אויכעט נוצן דעם שטיקל האלץ אלס שפיז און אריין האלטן מיין שטיקל פלייש אין פייער אריין. עס איז טרוקן. אז איך קען טון דאס, קען איך פונקט אזוי גוט דאס טון אויכעט. נאר כי פליגי ברטיבתא. די מחלוקת דא איז אז ס'איז א טרוקן שטיקל, אז ס'איז א נאסע שטיקל האלץ. און אויף דעם זאגט ער אזוי, די נאסע שטיקל האלץ, גיין מאכן א גחלת דערמיט, גיין יעצט מאכן א פייער דערמיט, קען איך דאך נישט ווייל ס'איז נאס. יעצט האב איך א שאלה, קען איך יעצט גיין מאכן א שפיד פון דעם, אדער ניין דו קענסט נישט מאכן א שפיד פון דעם. און אויף דעם זאגט ער אזוי, מאן דאסר, ר' נחמן וואס האט גע'אסר'ט, זאגט ער דלא חזי להסקה. זאגט ער איך קוק פשוט זייער, איך קוק פון אויבן אויף, קען איך דאס נוצן פאר הסקה צו נישט? דעם שפיד, קען איך אים נוצן פאר הסקה? פיין דעמאלטס קענסטו אים אויך נוצן אלס שפוד. קענסט אים נישט נוצן פאר א סוכה, קען איך אים נישט נוצן פאר א שפוד. מה שאין כן מאן דשרי, רב ששת וואס ער האט דאך יא מתיר געווען, אמר לך ער וועט דיך זאגן, הא חזי להיסק גדול. ביסט גערעכט טאקע, צו גיין מאכן א שטיקל פייער דערמיט, קען איך נישט ווייל ער איז נאס יעצט. און אויב אזוי ווילסטו טענה'ן קען איך אים אויך נישט גיין נוצן אלס שפוד. אויף דעם זאג איך דיר ניין, ער איז נישט אינגאנצן useless, מען קען אים יא נוצן. וועסט אים אריינווארפן א גרויסע פייער, אוודאי קען ער ווערן פארברענט. אפילו איז אביסל נאס, אבער ער וועט נאך אלץ ברענען, ער וועט זיך אויסטריקענען פון די היץ דארט און ער וועט ווערן פארברענט. און אויב אזוי איז דאס ווייטער א זאך א שטיקל האלץ וואס איך קען נוצן צו גיין מאכן היץ דערמיט און גיין בראטן אויף דעם. און אויב אזוי קען איך פונקט אזוי נוצן דעם שפיז און דאס האלטן מיין שטיקל פלייש אריין אין פייער דערמיט. זאגט די גמרא והלכתא יבשה שרי רטיבתו אסור, זאגט ער הלכתא, ווי רש"י איז מסביר, אויב גיי איך דא כפי שיטת רבי יהודה אז ס'איז דא דיני מוקצה, וועל איך דיר פסק'נען איך וועל דיר זאגן אזוי, יבשתו שרי, אויב די שטיקל האלץ דער שפיז דא, ער איז טרוקן, זאג איך דיר זאלסטו וויסן קען איך אים יעצט נוצן צו גיין האלטן מיין שטיקל פלייש דערמיט, ווייל מה לי איך קען מאכן גחלים דערפון, קען איך פונקט אזוי נוצן דעם זעלבן שפיז אים צו גיין serve ן דעם פלייש, און מיט דעם זאל איך קענען אריינהאלטן מיין שטיקל פלייש אין אויוון אריין. נאר רטיבתו אסור. דאס ביסטו אבער גערעכט אז ס'איז נאס, דעמאלס איז דאס טאקע אסור. דאס איז טאקע אזוי ווי די ערשטע לשון, אז זאלסטו וויסן ווי מ'פסק'ט ווי די ערשטע לשון, לפי רב ששת, א טרוקענע קען איך, און א נאסע קען איך נישט. אבער רש"י שמועסט שוין אויס, און ס'איז אלץ נאר אויב גיי איך לפי שיטת רבי יהודה אז דא דיני מוקצה. אבער אויב גיי איך לפי רבי שמעון אז ס'איז בכלל נישט דא קיין דיני מוקצה, אויב איז אוודאי קען איך נעמען דעם שפיז, כ'קען עס נוצן צו ס'איז נאס צו ס'איז נישט נאס, טרוקן, קליינע, גרויס, אלעס מאכט נישט קיין שום חילוק, אז ס'נישט דא קיין דיני מוקצה. און אויף דעם זאגט ער אויכעט, נישט נאר אז איך קען פסק'נען לפי רבי שמעון דא, נאר די אלע הלכות וואס מ'האט געלערנט גאנץ אונטן פונעם עמוד, אז ביי א מדורה וואס איך מאך, אדער ביי א בעט, אדער ביי א איי, זאגט ער אויב גיי איך לפי רבי שמעון אז ס'נישט דא קיין מוקצה, און אויך א זאך וואס איך בין נישט מכוון, דאס הייסט נישט געטון א אוהל, אויב אזוי די אלע זאכן זאלסטו וויסן, קען איך טון די אלע זאכן, און די אלע איסורים וואס די ברייתא האט מיר דא געגעבן, גייט נישט לפי רבי שמעון. ענדיגט די גמרא צו, זאגט די גמרא, דרש רבא, האט רבא גע'דרש'נט, אשה לא תכנס לדיו העצים ליטול מהן אוד. א פרוי, זי האט ביי זיך אין שטוב, האט זי א דיו העצים, א צימער דארט וואס זי האלט דארטן האלץ, און זי זעט דא פונעם אויוון, זי דארף אביסל מישן דאס פייער, אדער אביסל ארויסשלעפן דארטן זאכן ליגן אינעם אויוון, ס'איז צופיל, גייט זי אריין צו די צימער דארט ווי די האלץ ליגט, און זי ברענגט זיך עפעס ארויס א לאנגע שטיקל האלץ, און זי וויל נוצן דעם האלץ יעצט, אנשטאט צו גיין מאכן א פייער דערמיט, וויל זי נוצן דעם שטיקל האלץ צו מישן, אויף ארויסצושלעפן. דאס הייסט, די האלץ ליגט דא באמת פשוט צו גיין מאכן פייער דערמיט, אבער איך דארף דאך עפעס מיט א לאנגע שטעקן, גיי איך אריין דארטן, לאמיר ארויסנעמען א שטיקל האלץ, און מיט דעם וועל איך מישן מיין אויוון, איך וועל ארויסשלעפן זאכן פונעם אויוון. און אויף דעם זאגט רבא, אנטשולדיגט, טארסט דאס נישט טון. פארוואס קען איך דאס נישט טון? זייער פשוט, איך פסק'ן ווי רבי יהודה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין כלי, איז דאס מוקצה. די איינציגסטע היתר וואס איז דא, איז צו גיין מאכן פייער דערמיט, ווייל ס'איז עומדת להסקה. אבער די מינוט וואס דו מאכסט נישט קיין הסקה דא, נאר דו ווילסט דיך נוצן דערמיט, אויף דעם איז נישטא קיין היתר, ס'איז מוקצה, ס'איז נישט קיין כלי. און פאר דעם זאלסטו וויסן קענסטו דאס נישט מאכן. און נאך א דין, ועוד שנשבר, וואס אז דו האסט שוין לאנג צוגעגרייט אזא סארט שטעקן, און דו פלעגסט עס נוצן א גאנצע צייט, און יעצט האט עס זיך צובראכן, קלערט זי זיך איין מינוט, דאס איז דאך א שטיקל האלץ, ווייסט וואס איך דארף האבן האלץ יעצט לאמיר דאס אריינווארפן אין פייער, דאס וועט מאכן מיין האלץ, מיין פייער ברענען בעסער. אויף דעם זאגט זי ניין, ועוד שנשבר, אז די סארט שטעקן האט זיך יעצט צובראכן, און ווילסטו זאגן אך ווייסט וואס לאמיר עס אריינווארפן אין פייער, לאמיר גלייך הנאה האבן דערפון, זאגט זי ניין, אסור להסיקה ביום טוב, יעצט גיין דעם צובראכענעם שטעקן אריינלייגן אין פייער דאס מעגסטו נישט מאכן. פארוואס? לפי שמסיקין בכלים, ואין מסיקין בשברי כלים. אזוי האבן מיר שוין געהאט אויפן פריערדיגן עמוד, מ'האט שוין געלערנט פריער פון דעם, ווי די גמרא האט געזאגט, א גאנצע כלי איז נישט מוקצה, און אויב אזוי ווי לאנג די כלי איז אינגאנצן איז דאך א כלי, איז ער נישט מוקצה, קען איך אים נוצן פאר יעדע זאך, אפשר חוץ רבי נחמיה נישט, אבער פשטות, קען איך גיין נוצן די כלי פאר יעדע סארט צוועק וואס איך וויל עס נוצן, און אויב אזוי ווי לאנג די אוד איז א גאנצע שטעקן און נישט צובראכן, ווארף עס אריין אין פייער, מאך מיט דעם וואס דו ווילסט. אבער די מינוט וואס ער האט זיך צובראכן, איז ער דאך אויס כלי, איז ער יעצט געווארן האלץ פארן אויוון, האלץ צו מאכן א פייער, אבער יעצט איז ער נולד, יעצט איז ער געווארן א נייע זאך, ער איז געווארן אויס כלי, און יעצט איז געווארן א נייע זאך, א נייע טיטל האט ער באקומען, ער איז פשוט האלץ צו מאכן א פייער. האלץ צו מאכן א פייער וואס איז געקומען דא צו מיך אויף יום טוב, איז א פראבלעם פון נולד. און פאר דעם, ווילאנג די שטעקן איז אינגאנצן, ס'איז intact, ווארף עס אריין. די מינוט וואס עס האט זיך צובראכן איז ער אויס כלי, יעצט קען איך אים שוין מער נישט נוצן, יעצט דארפסטו ווארטן ביז נאך שבת. אויף דעם זאגט די גמרא למימרא דרבא כרבי יהודה סבירא ליה, דאס הייסט, מוז דאך זיין אז ער האלט ווי רבי יהודה אז ס'איז דא דיני מוקצה. און וויבאלד ס'איז דא דיני מוקצה, האב איך יעצט א פראבלעם מיט דעם נייע firewood וואס מ'איז דא אנגעקומען אויף יום טוב. זאגט די גמרא, מוז דאך זיין למימרא דרבא כרבי יהודה סבירא ליה דאית ליה מוקצה אז ער האלט פון מוקצה, ווייל אויב גיי איך לפי רבי שמעון וואס האלט בכלל נישט פון מוקצה, אויב אזוי גייט נישט אן צו עס איז א כלי צו עס איז נישט קיין כלי, די גאנצע פראבלעם איז דאך מוקצה, אבער מוקצה האלט ער דאך נישט, אויב אזוי קענסטו עס אריינווארפן די מינוט אפילו האט זיך צובראכן. די פאקט וואס ער זאגט מיר איך קען עס נישט אריינווארפן די מינוט וואס ער האט צובראכן, איז דאך פשט דו האלטסט ווי רבי יהודה, און אויב אזוי האב איך יעצט א פראבלעם. ואמר ליה רבא לשמעיה, רבא האט דאך געזאגט צו זיין שמש, תבי לי בר אווזא, בראט מיך א קאטשקע, ושדי מיא לשונרא, און די ביינער שפעטער האסטו געגעבן פאר די קאץ צו עסן. און אויב ווילסטו מיר זאגן אז רבי יהודה געהאלטן ווי רבי יהודה, רבי יהודה האט דאך געהאלטן אז געבן צו עסן פאר די בהמה, א זאך וואס איז געווען ראוי פאר א בן אדם, קען איך נישט געבן, ווייל ראוי לבני אדם איז נישט ראוי לכלב. און אויב אזוי לפי רבי יהודה וואלט איך נישט מער געגעבן די ביינער צום הונט, צו די קאץ, ווייל ס'איז געווען א זאך וואס איך האב געקענט הנאה האבן דערפון, ווילאנג דאס איז פאר מיך ראוי, איז דאס נישט ראוי פאר די בהמה. און אויב אזוי איין מינוט, רבא דו האלטסט ווי רבי יהודה אז וואס ס'איז נישט דא מוקצה? אז sorry, דו האלטסט ווי רבי יהודה אז ס'איז דא מוקצה? אויב אזוי ווי קענסטו נעמען די ביינער און דאס געבן פאר די הונט? ווי קענסטו עס געבן פאר די קאץ? ווייל לפי רבי יהודה וואלט איך נישט נישט געמעגט טון. אויף דעם ענטפערט די גמרא התם כיוון דמיסרך, דארטן איז אנדערשט. ביי די געביינער וואס ער זאגט געב עס פאר די קאץ, ביסט גערעכט טאקע לפי רבי יהודה אז זאכן וואס איז ראוי פאר מענטש קען איך נישט געבן פאר בהמה. אבער דא, ער האט דאך געוואוסט אז ער גייט עס געבן פאר די בהמה שוין פון פאר יום טוב, ווייל ער ווייסט די מינוט וואס ער גייט דא נעמען א בהמה, ער גייט דא אפבראטן א קאטשקע, די געביינער פון אינעווייניג, צומארגנס גייט עס קאלע ווערן. so די איינציגסטע טאג וואס איך קען עפעס הנאה האבן דערפון איז היינט. היינט, איך אליינס קען דאך נישט עסן קיין געביינער, ווייס איך שוין לכתחילה אז דאס גייט גיין צום קאץ. איז דאס כאילו איך האב דא גענומען א קאטשקע, איך זאג אזוי, די פלייש, דאס איז מיינס, די שטיקלעך אינעווייניג די ביינער, דאס גייען גיין צו די קאץ. דאס גייט גיין צו דעם, צו די קאץ, צו די הונט, וואס זאל נאר זיין. און פאר דעם איז דאס כאילו מאתמול דעתיה עילויה, האט ער שוין געטראכט פון דעם, און אין אזא פאל ווי דו טראכסט קלאר אז דאס גייט גיין צום קאץ, דאס גייט גיין צום הונט, אוודאי ווייסטו שוין פון דעם איז נישטא קיין מיקס פראבלעם פון מוקצה, און פאר דעם אפילו רבי יהודה העט מסכים זיין. און פאר דעם וויל איך דיר זאגן לעולם רבא האלט טאקע אזוי ווי רבי יהודה, ער האלט טאקע ס'איז דא א פראבלעם פון מוקצה, איי פארוואס האט ער דא מתיר געווען? ווייל אין דעם פאל אפילו רבי יהודה אליינס וואלט אויכעט מודה געווען אז איך טראכט קלאר און איך ווייס דאס גיי איך געבן פאר די בהמה, אוודאי וואלט רבי יהודה געזאגט אוודאי דאס קען איך יא טון.